Buat kalian yang saat ini lagi batuk terus-menerus, minimal selama 8 minggu, tenggorokan terasa gatal sebelum batuk, dan batuknya itu terjadi ratusan kali per hari. Nah, ternyata senyawa capsaicin yang ada di cabai merah itu bisa meredakan gejala-gejala tersebut bahkan hingga lebih dari 75%. Seperti yang ada di penelitian ini, jadi dari 201 pasien yang diteliti, sebanyak 128 orang batuknya itu menurun, dan 62 orang diantaranya itu batuknya itu mereda bahkan hingga lebih dari 75%. Jadi senyawa capsaicin ini dia itu bisa mengaktifkan reseptor TRPV1 dan mempromosikan pelepasan neuropeptida yang menyebabkan batuk. Kalian bisa menggunakan cabai merahnya itu mulai dari setengah sampai 1 buah ya. Sesuaikan dengan kondisi tubuh kalian masing-masing. Dan lebih baik kalian konsumsi ramuan ini dalam kondisi hangat saat perut kalian itu kosong.